Nyob zoo tsoom phooj ywg hauv YouTube no txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham txog ib qho me me nyob rau hauv YouTube hais tias peb xav paub hais tias cov neeg uas tau kuv tiv tam rau peb tshooj YouTube ntawd lawv ho yog leej twg thiab lawv rau lawv tshooj YouTube yog li cas no peb yuav mus nkag mus rau qhov twg thiaj yuav pom lawv yom. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws peb yuav mus rau lub Google Chrome na. Nkag lub Google Chrome na, xaiv mus rau lub Google Chrome no. Ces peb los mus phim rau qhov ntawm no yom, peb mus phim rau no tias YouTube no na, youtube.com, youtube.com. Kuv li kuv xaiv qhov no yeej tau na. Peb phim youtube.com li saum no yom. Peb mus xaiv qhov no. Thaum uas nws tawm los rau nab no lawm ces peb mus xaiv rau ntawm no na, ntawm uas lub hub voos mus sab xis ntawm ces kaum no ne, uas yog muaj duab, muaj peb daim duab uas tshooj rau hauv no no yom. Peb mus taus nkag qhov no. Tag li no ces peb los rau qhov xooj khoom thaj no. Thaum tawm los rau nab no lawm ces peb los mus rau ntawm qhov xooj khoom, tsis yog yom, ntawm qhov pab teej xooj na, qhov tias xiav thib ib ntawm no na. Me aiv zog yom, tab sis mas thaum los rau nab no li no lawm ces peb yuav los rau ntawm no na. Los rau qhov ntawm no, phub tiv tas ntawm peb ntawm no yom. Peb mus tiv nkag qhov no mus. Thib no ces peb kuj los txog rau ntawm no yom, los txog rau ntawm qhov uas cov neeg tiv tas peb lawm na. No lawv kuj sau ua peb leeg xwb tab sis mas yog peb xav pom tag nrho lawv ces peb los tiv rau qhov npeej thaj mus no na, ces yuav pom txhua tus neeg uas tau kuv tiv tas rau koj qhov no. Ntawm no lawm yom. Qhov no yog, cov no yog cov neeg uas tau tiv tas koj tshooj na, tiv tas koj tshooj YouTube na. Los rau ntawm no yog lub sij hawm uas lawv tau kuv tiv tas rau koj yom, vas thib dab tsi, lub tsawg hli thiab xyoo dab tsi ces lawv yuav lais ngas rau qhov no hais tias tus phooj ywg no nws tau kuv tiv tas rau koj lub sij hawm no hnub no kiag no yom. Qhov no nws yog qhuab mus ntawm koj tus phooj ywg ntawd lawv tshooj hais tias lawv muaj pes tsawg leej tiv tas lawv thiab no na. Tam no yom, tam no yog qhov lawv tseem xab dees tau tias lawv tiv tas koj na, ho yog tias thaum twg lawv tsis tawm qhov li no lawm ces txhais tau tias lawv tshem koj tawm lawm na. Lawv tiv tas koj tab sis mas lawv rov qab tshem koj tawm lawm na. Yog li ntawd daim video no kuv kuj ua los tso tseg li no xwb yom. Yog leej twg ho tsis nkag siab qhov twg ntawd los ho sau ntawv comment rau hauv qab no es kuv mam li los teb nej rau hauv no. Li ntawd ua tsaug ntau rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Peb sawv daws yuav tau sib txhawb sib nqa thiab thiaj li yuav muaj chaw mus na. Ua tsaug ntau rau sawv daws txhua leej txhua tus, thov foom kom sawv daws puav leej tsuas muaj ntsib kev noj qab haus huv thiab ua yam twg los thov kom tau raws li lub siab xav. Thov ua tsaug.